بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونسأله الكرامة فينا والمعلومات لنا ولجميع المؤمنين. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على خير خلقه أفضل المرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Šukrija te zahvala perela amare Devlese najbarese, kova i tano Rab, Rab sa e svetonengro. Šukrija te zahvala amare Devlese najbarese, ko prvo than, ko čerđa amen te ova olese robja, so dinđa amen te bijanđova, te bajrova ki najšuži vera, koja tani ko Allah subhanahu ve teala primimi, to jest kova lela o Allah subhanahu ve teala, a odeja i tani amari vera Islam. Šukrija e Allahese e najbarese, em so uputija amen ko drumo, so cidija amen tari perda, cidija amen tari perda, anđa amen tari ka o nur. O Allah tano odova kas bičhali ko drumo, šaj te phena da tano ov bičhaldo, to jest da tane on uputime. A kas mekhela te džal bage drumeja, asavke manuša tane našalde. A amen, zar vernici keda dikha da jekhe da tano džala bage drumoja, dužna hijam asavke manušen te opomina len, ali pale o Allah subhanahu ve teala odova, ako mangela te mekhel po rahmet oleste, ov ka mekhe ki bravo brazda, ako na, ole ka čhave te lutoni ki akija dunjaja. Neka tano rahmet hem o spas opro amaro manglo pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Neka tano rahmet hem o spas opro olese čherutne, opro olese amala, opro generacija kola hine palo olese amala, opro sa okola manuša kola lingarena, to jest sledinena olese čačipano drumo, dži ko kijamesko dive. Neka tano o rahmet hem o spas opro amende, kola hijam akate, hem sa opro kola dikhena amen hem šunena amen. Amin, ja Rabbel alemin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ko akava amaro ders, inšallah, ka vaćera kotar jekh poučno priča, te phena poučno paramiz, avela sar hikaja, kuri o naslov, to jest tema akale derseso vičini pe: Sare šaj te pijen pani, sare šaj te pijen pani, samo o muslimanja na. Sare šaj te pijen pani kotar česma, samo o muslimanja na. But dur zamani ani Busra, jekh muslimani ćerđa česma. A keda ćerđa la, ov lela hem pisini ki česma, pisinja tano. Lela pisinja, pisinja ki česma: Sare šaj te pijen pani kotar akija česma, samo na o muslimanja. O muslimanenđe zabranjeno te pijen pani. Ko odova zamani, keda i Busra hine glavno than, glavno diz hine ko odija phuv Osmanijsko država keda hine, o dad vladinđe Osmanlije, o haraja vladinđe. Keda odova dikhlja o manuš kova vladini ote, kova hine halifa ko odova than, odmah sa odola manuša ko odova than prvo lele te buninen pe, sose odova pisimo hine, sar šaj odova te ovel, sar šaj te čhol pe smutnja maškar avera vere, hem o kadija ando odova than keda dikhlja odova, odmah naredinđa te ligaren ole koro leste, sar bi ov presudini kotar odova olese. Kova te ligaren ole manuše kova ćerđa česma, hem sose ov odova sa pisinja. Keda ole anđe koro leste, o kadija lela odmah hola te vičini upro leste, vaćeri olese: Pa so ćerđan tu akava? Savi smutnja mangea te čhive, te čhive maškar o manuša, te čhive maškar o manuša ki bari islamsko država, sar soj tani i osmanijsko. Savi tani amari osmansko država, kuri ćerđan baro hajrati, to jest ćerđan česma, hem zabraninđan e muslimanenđe te pijen olatra. džan te ćere tu odova? So ćerđan tu odova? Dali tu divindiljan? Dali an ki godi? So ćerđan tu akava? A o manuš vaćeri e kadijase, molinava tut, kadija, mek man te mothovav tuće sose me ćerđum odova. Me odova na ćerđum bizo razlog. Mek man te mothovav tuće sose me ćerđum. A o kadija ko dova palo hola irini pe olese: Savo razlog, hem savo razlog tu maj ka mothove, phrala? Ko jekh to, phrala, čhiđan smutnja, a palo dova uznemirjan e narodo. Vadžibi tano, vadžib akava tu so ćerđan, phrala, te frdel pe to šero, to jest te čhinel pe to šero. Ali ki dujto strana, akava kadija akana isto hari mučini, so mangela akava manuš. Kova odova razlog lese le, so mangela te vaćeri lese, pa i odova mangela te šunel. Pa onda o kadija lese ka vaćeri: Dobro, šukar, ajde. Ajde, mothov tu maje akana. Kova odova razlog to, so pisijana odova? A akava vaćeri, phenela: Na, phrala, akava šaj te mothovav samo e sultanese, tuće, phrala, našti. Samo e sultanese, hem nikase averese na mothovava. Ako ligarija ma ko sultan, me ka mothovav, phrala, sa. Pala akava i situacija hine pana pointeresantno. Pana pointeresantno i situacija. Sose e sultanese, sose lese na mothove akana. A o sultani već hine pendžardo kotar akaja situacija. Već hine upoznajmo. Keda o manuš hine ligardo anglo o sultani, hem o sultani lela hola isto lese te vaćeri, ali ki dujto strana hem ole lela te mučini so akava manuš mangela te vaćeri. Kova odova razlog hine, so odova ćerđa. Pa vaćeri olese: Hajde te šunav tut, hajde te šunav tut, vaćer mange so mangean te vaćere. Savi odija buti ćerđan česma, a upredor late pisija sar šaj te pijen samo muslimanja, sar šaj te pijen sare, samo muslimanja na. Vaćer manđe sose pisija odova. Vaćer manđe sose averenđe halali o pani, a e muslimanenđe harami. A o manuš ko dova vaćeri, phenela: Isi ma dokaz. Isi ma dokaz sar injum 100% ko than, sar injum 100% pravo. Hem odova šaj te mothovav će. A o sultani ko dova pučela le: A so ako na uspinea tu man te ubedine? So tu ako nija ko pravo lese so ćerđan? A o manuš vaćeri: Ako me nijum ko pravo, tu le mo šero čhin hem forde le, tu le mo šero čhin hem forde le. O sultani ko dova vaćeri olese: Tamam, tamam. Hajde te dikha, dali injan ko pravo, dali na. Vaćer manđe, so rodea tu mandar? O manuš ko dova vaćeri sultanese: Sar ko jekh to than, phrala, sar ko jekh to rodava te astaren. Te astaren te phanen sa e rabinen. Rabinen, to jest e Jevrejenge vodičen, e Jevrejenge popen, phena, rabinja. Te astaren e rabinen kotar bilo koja sinagoga, bilo koja diz tane len, em te čhiven olen ko phanlipa. Te čhiven len ko phanlipa jekh kurko dive te bešen. A o sultani odova so vaćerđa akava murš ćerđa tano, lela, phanla akale rabinen kotar okolina, kotar ola diza, kuri god ine olengre sinagoge. A keda phanla len, onda sa o Jevreja, sa o Jevreja ando ola dizja čedisale, lele te buninen pe sose olengre emirja, to jest ola manuša so vodinena len, olengre rabinja, sose olen on phanle. Sose phanle olen keda on na ćerđe nisavo problemi. On ine šukar manuša. So grešinđe, vaćerena, amare rabinja, so čhiđan, sose tu čhiđan alo phanlipa? Amen garantuina amare emirese, to jest vođa kova ligarela, on garantuinena olese, jer on na ćerđe ništa. odolese vaćerena ole sultanese: Ka molina tut te mekhe olen so poanglal ki sloboda. Hem na samo dova, vaćerena te mekhe sa amare rabine, a vaćeri pe da tane sa o Jevreja kotar but bare thana, keda šunđe odova, sare on bičhalđe po dekhe manuše te aven te molinen e sultane te oslobodinen e rabinen. Znači, sa o Jevreja keda šunđe da olengo manuš, olengo rabini phanlo bizo ništa, sare bičhalđe manuše, sare uštinde tane, sare uštinde, sare oslobodinena e rabinen. Sose on ine phanle. Hem ađahar vaćeri pe, nakhlja kurko dive, keda nakhlja kurko dive, o sultani phenela, pučela akale, pučela taro akale manuše, so te ćerav akana. A akava vaćeri, phenela, ja, akana šaj te mekhe le, mekhe. Hem akava mekhlja, mekhlja e rabinen, hem keda mekhlja, o Jevreja ine sa zadovoljna palo dova, sa ine ko ćefi so oslobodinđa, sa ine šukrinena e sultanese so mekhlja ole rabinen, hem vaćeri pe da on ligarđe baro skupoceno poklon ligarđe e sultanese. Palo dova, ka pučel ov akale manuše, so te ćerav pana, vaćer pe so te ćerav buti. Phenela, akana, ja efendija, ja sultan, phenela, me ka zamolinav tut, o dujto puti, phenela, ka zamolinav tut akava so ćerđan e rabinese, odova isto te ćere hem e popese. To jest te ćere e kršćanenđe odova isto. Akava o hrišćani so, olenđe odova te ćere isto. So ćerđan akalese hem olese. So o sultani isto naredini. Naredini pe manušenđe te džan te astaren jekhe pope kotar taj crkva, hem odova baš ko kurko, te astaren ko odova isto način sar so astarđe akale rabine. Te astaren, znači, ko kurko keda ov, o popi ićeri molitva ki crkva. Palo dova ked donija akale pope, o kršćanja isto ćerđe, sar so ćerđe o Jevreja, isto bunisale. Bunisale tane, džele tane ko sultanja, molinena e sultane, sose phanan, sose ćerđan. Ked bizo nisavi potreba tu phanan amare, ov na ćerđa ništa, on tane nedužna, hem ađahar nakhlja isto koro lende, jekh kurko dive nakhlja. Da bi palo jekh kurko dive ov oslobodini hem e pope. Keda oslobodini e pope, isto slučaj, o hrišćanja džana, hem šukrinena, to jest zahvalinena e sultanese, so mekhle le, so mekhlja e pope, hem isto ligarena lese baro bakšiši. Palo dova o sultani isto pučela akale manuše, isi li para te ćerav diso? A o manuš vaćeri, phenela, po efendija, isi. Phenela, isi ma pare zahtev. Pa pala akava, tumen anen odluka. Anen odluka, so ka ćeren manca. Dali me injum ko than so pisimo odova, dali na. Pučela o sultani, so odova, a akava manuš vaćeri, akana sa ko isto način, sar so ćerđen e Jevrejese hem e popese, phenela, ko isto način džan, astaren hem phanen jekhe hodža, hodža te phane. Kotar jekh than, kova i tano najdikhavno than, to jest kotar Bursa, hem odova tano kotar jekh džamija, koja najpoznato džamija ko odova than. Hem so o sultani isto naredinđa e manušenđe te ćeren odova, sar so rodinđa akava manuš, džele ki jekh poznato džamija ki Bursa, koja vičini pe Ulu, lele hodža kotar mimberi, a dok lele, niko, niko ando džemati na bunisalo. Pazinen, ked lele Jevreje e pope, sare bunisale. Sare bunisale, sare džele ko sultani, sare kukije ko dova. A ked lele amare, akale muslimane hodža, niko kotar džemati na bunisalo ko dova. Niti pak uštine te phenen, sose lena le, kova tano razlog, sose na džićerena barem te bitini pe džuma, Te bitini pi hutba, nego dolinđe le hodža sar i ćeri hutba. Nijekh nekisto te džal palo leste, niti pak nijekh na dželo te pučel ko sultani, sose kova tano o razlog so phanđen e hodža. Nakhja jekh kurko, jekh kurko nakhja ando phanlipa e hodžasoro, a nijekh phralalen kotar muslimanja na dželo ko sultani te pučel. Kaj tano amaro hodža, te phenen? So li ulo leja hem pana diso? Ali nasuprot, kotar odova so odova hodža hine sa jekh šukarta, hem so hine jekh kotar najdikhamno manuš ani vis, o džemati lela te vaćeren kotar oleste, te ćerel sako po lafi, vaćerena, savo tano odova hodža, ov e hodža ni na dikhlja. Samo Allah džanela so ov ćerđa. Za bi phanena ole, a te na ćerel diso. Te džana so savo hodža ine, so ine prevaranti, nikad amen palo leste na ka phana amen, to jest na ka klanina amen palo leste. Akava čače diso so našalđa akana. O sultani, o kadija, hem o manuš kova ćerđa odija česma, samo dikhle odova so ovela ko muslimanja. Hem ko kraja o sultani pučela e manuše: Vaćer akana so me te ćerav. Vaćer akana so me te ćerav. A o manuš vaćeri olese: Akana, efendi sultan, ka molinav tut, ka molinav tut te meke hodža ki sloboda. Ali angleder so ka meke le, te rode lestar halaloko. Rode lestar halaloko, so te phanav le bizo ništa. O sultani agjaar ćerđa, hem naredinđa te meken hodža ki sloboda. Pala kava o manuš ka pučel e sultane: O efendi sultan, dikhe li, pa zar nane harami asavke muslimanenđe o pani? Zar nane harami olenđe te del pe te pijen? O sultani dikhela ole, asal hari bange, asal hari ko čeko, hem vaćeri: Na samo pani olenđe harami, na samo o pani olenđe te ovel harami, nego phenela olenđe valjani te ovel ili o vazduho kova on kišinena, hem o vazduho kova ikljola ando lende, ili odova valjani olenđe te ovel harami. Adžahar, phralalen, ka završina inšallah amari hutba. سبحانك وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.